Уӕ изӕртӕ хорз, мӕ чысыл хуртӕ. Хорз изӕртӕ цӕуӕд чызджытӕ мӕ лӕппутӕ. Уӕ изӕртӕ хорз уе ппӕтӕн дӕр. Киноцытӕн ӕрбахастай. Мӕнӕ тӕфгӕнӕг сыфтӕртӕ. Ома куыд цы сты? Сӕ ном сын нӕ зонын, фӕлӕ тынг тӕф кӕнынц. Мадӕн кӕмӕ сты? Нӕ цӕхӕрадоны зайынц. Уӕхимӕ зайынц. Халама, халама сӕм басмудон. Ма сӕ хуызӕй дӕр бозондзӕдзӕгӕ сты. Адон лавртӕ сты, лавртӕ. Лавртӕ, лавртӕ. Сӕ ном сын нӕ зыдтон, фӕлӕ хӕринагы тӕф кӕнынц. О, раст сӕ хӕринагыл кӕнынц кино. Раст дӕр сӕ хӕринагыл кӕнынц. Ӕвӕццӕгӕн дзы искуы хӕртӕ кодтой хӕринагӕй. Кӕм сӕ кӕнынц? Хӕдзары. Кинорасагӕ зонгӕ ӕрмӕ кодтон аммахмӕ зайын, цӕмӕй размӕ ма дзы кӕмӕдӕр уыдтӕн уазӕгуат ӕмӕ дзы уыдон цӕхӕрадон дӕр федтон. Мӕ мӕм тынг диссаг фӕкасти, нӕхимӕ дӕр кӕй зайы, уый. Ӕцӕг? Уӕдӕ. Фӕлӕ йӕ куыд зоныс дӕхӕдӕг хӕринагыл кӕнгӕ, афтӕмӕй тынг бирӕ хӕринагыл кӕнгӕ у, уӕлдайдӕр кино цы хӕринӕгтӕ уарзы, уыдоныл. Ома фыдӕй цыдӕйттӕ Дзидзайӕ хӕринаг. Ци алцӕлдӕр фидар. Уарзын. Гино, фӕлӕ ма ды уый зонгӕ дӕр ӕцӕгӕн нӕ кӕндзынӕ ӕмӕ та уый дӕр хос кӕй у. Кӕцы? Мӕн ацы сыфтӕр. Ацы сыфтӕр у хос. Фӕлӕ ма зӕгъ-ма мын ӕй, Дзыгы, цӕмӕн та у хос? Алцӕмӕн дӕр, афтӕ куы сисӕм, уӕд у алцӕмӕн дӕр хос. Афтӕ сӕ хӕдзары куы сӕвӕрӕм, ома нӕ пайдайӕ хӕуидӕр хос у. Сӕ тӕфома. Уый дӕр ӕххуыс кӕны. Диссаг! Ӕз нырмӕстдӕр иу миниуӕг зонын. Мӕнӕ мӕ зӕронд дадайӕн сӕкӕри мӕ арӕх фӕфыцы мӕн йӕ дон фӕнозы, хорз, дам, у, сӕкӕр кӕмӕн и, уыдонӕн. Ӕндӕр ын ницы зоны. Ба сӕ ӕз дӕр афтӕ хистӕртӕй хъусын дзӕгӕмӕ, ӕз дӕр сӕ афтӕ хъусын, сӕкӕрӕн дӕр хорз у, йӕ туджы лхъывдад бӕрзонд кӕмӕн у, уымӕн дӕр хос у, ахсӕнӕн дӕр хос. Тынг бирӕ цӕмӕндӕрты у хос, тынг. Фӕлӕ ма фӕлӕ мӕ ӕз хӕринагӕй бӕргӕ куы скӕнын. Мӕ хорз ацӕуы хӕринагмӕ ма сты. Йӕхӕдӕг хӕргӕ зын хӕрӕн у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕбӕр вӕййы. Мӕ хъом аппарӕм. Хӕргӕйӕ ничи кӕны. Фӕлӕ хӕринаг ацӕуы мӕ хӕринаг вӕййы, хӕрзаддӕр вӕййы ӕмӕ пайдадӕр вӕййы. О, ома йӕ дон, нӕ? Йӕ хостӕ дзы доны саразынц. Иутӕ дзы доныл саразынц, ин уый алцӕмӕн дӕр хъуамӕ зона, чи араза, уый развӕлгъау бакӕсы, дохтыры бафӕрсы ӕмӕ йын ӕй бацамоны. Иутӕ сӕ доныл саразынц, иутӕ сӕ арахъхъыл саразынц, хосӕн ӕй чи пайда кӕны, уыдон. Мӕ уый фӕрцы хос кӕнынц сӕхицӕн, фӕлӕ иу хатт ма зӕгъон, уый хъуамӕ хистӕртӕ сӕхӕдӕг бафӕрсой дохтырты. Сывӕллӕттӕн сӕхи къухӕй ӕвналгӕ нӕ вӕййы, цыфӕнды хорз куы уай, уӕддӕр. Бамбӕрстон ӕй. Сывӕллонӕй хӕринаг куы фена, уӕд кинойӕ куыд аппар, афтӕ аппарат ма йӕ хӕринаг дарддӕр бахӕрӕд. Аппары. Ахӕм диссаджы хос у Лаврови. Рӕсугъдӕй дӕр рӕсугъд у йӕ сыф. Мӕ пайда ӕндӕр у тынг пайда. Фӕлӕ Дзагинойы дада куыд ныссагъта сӕхимӕ цӕхӕрадоны, афтӕ дзы мах дӕр ныссадзӕм, цӕхӕрадӕттӕ кӕмӕн ис, цӕмӕй нӕхицӕн дӕр уа. О, мӕ дын ноджы рбахӕсдзынӕн Ирӕ. Кино ма дӕуи зонгӕ кӕныс ӕмӕ аци лавар цагъд кӕм вӕййы, уырдӕм уырынгонд дӕр нӕ уадзы ӕввахс. Ӕцӕг, ӕцӕг дӕр. Йӕ тӕфӕй тӕрсынц ӕмӕ ӕввахс нӕ Йӕ бацӕуынц. тӕфӕй. Уыцы дзынготӕй лӕг уынгӕджы фӕвӕййы. Ӕнӕмӕнг дӕр дзы дадайӕн ныссадзын кӕн. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр ын зӕгъдзӕгӕ, дадайӕн алцыдӕр имӕ нирынон куыннӕ ис, уый дӕр диссаг у. Уӕдӕ, уӕдӕ. Стӕй куыд банысан кодтам, афтӕмӕй цӕмӕн ныххуысгӕ ахӕм дӕр нал и. Хъуыды кӕнӕн дӕр. Ӕви дӕр иу зӕгъдадайӕн, уый дӕр уарзы хабар. Замманайы сыфтӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ. Цӕцӕгӕн лаврыл бирӕ и дзурӕн. Мах сӕ бон не сдзурдзыстӕм иууылдӕр. Фӕлӕ уал нӕ мультикмӕ бакӕсӕм. Бакӕсӕм, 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 уӕдӕ. Молодец, поливалка! У тебя классно получилось! Ой! Ничего себе! Может, песок недостаточно влажный? Давай я его еще полью. Нет, не надо. Наоборот, он влажный и тяжелый, поэтому все и развалилось. Я не виновата. Конечно, не виновата. Наоборот, ты молодец. А молодец наоборот, это как? Ну, это когда ты бы сделала песок совсем мокрым, и у нас бы даже горка не получилась. Но мы хотим тоннель. Что же нам делать? Привет, друзья! Привет, синий трактор. Привет! А чего вы такие грустные? Хотим сделать в горке из песка дырку, чтобы туннель получился. Эх, но ничего не выходит. А как вы делали тоннель? Поливалка делала в горке из песка отверстие струей воды. Ух ты! Поливалка, ты использовала свой водомет? Класс! И что было потом? А потом горка обрушилась, и получилась дырка наоборот. Да, проблема. Но я, кажется, знаю, как ее решить. Подождите меня немного. Малыш, знаешь, как помочь поливалке и грузовику? Нет? Смотри, я уже придумал. Интересно, подождать немного. Это сколько? Мы успеем на качелях покачаться? Не успеете, я уже приехал. Кладем цилиндр на песок и закопаем его песком. Но чтобы с боков его было видно. Теперь самое главное, нужно аккуратно вытащить цилиндр. Ура! Получилось! Молодец, синий трактор! Ой! Ну вот, опять! Не надо было нам с тобой прыгать, поливалка. Мы с тобой землетрясение сделали. Землетрясения никакого не было. Иначе бы я тоже трясся, а я ничего не почувствовал. Песок сам упал под своей тяжестью. Ну вот, не будет у нас ни тоннеля, ни мостика. Ах. Я, кажется, придумал еще один способ. Но мне понадобится помощь. Грузовик, поехали со мной. А ты, поливалка, найди формочку для куличика. Абсолютно не понимаю, что ты, синий трактор, придумал. Сейчас вы все увидите. Делаем из песка 2 куличика. Это будут опоры для мостика. Готово! Теперь устанавливаем на эти опоры дощечку и засыпаем все песком. Помогайте мне! Кажется, я поняла, что придумал синий трактор. А вы, ребята, догадались? Правильно! Теперь дощечка не даст песку провалиться вниз, и у нас получится очень даже красивый тоннель. Синий трактор, ты такой молодец! А сверху лопаткой сделаем дорогу. А теперь я! Теперь я! А теперь моя очередь! Малыш, если у тебя что-то не получается, не расстраивайся. Главное, не опускать руки, как говорил мне один знакомый, очень взрослый подъемный кран. Запахи. Привет, мальчишки! Привет, девчонка! Привет, поливалка! Что будем делать? Ну, мы еще не придумали. Так думайте быстрее, а то мне некогда. Мне сегодня мама дала задание полить в соседнем дворе все клумбы с цветами. здорово! Это же твоя самая любимая работа! Да, точно! Я очень-очень люблю цветы! Поливать? Нет, мне нравится их нюхать! Ха-ха! Чего их нюхать? Они пахнут, как и мы, бензином! Ха-ха-ха! Ну, если быть точным, не все машинки пахнут бензином. Некоторые пахнут дизельным топливом. У них моторы разные. Это ты, грузовик, пахнешь бензином. А я умываюсь каждый день и каждый вечер. И поэтому ничем не пахну. Ага, каждый чем-то пахнет. Пекарь пахнет хлебом, врач лекарствами, продавец цветов цветами. Я тоже скоро буду пахнуть цветами. Вот полью их и буду пахнуть, как большой букет. О, хорошая, между прочим, игра может получиться. Давайте будем по запаху определять разные предметы с закрытыми глазами. Может, сначала покажешь, как? Легко! О, клубника! Сам ты клубника! Ой, ой, насмешил! Скажи еще груша или арбуз. Песок? Хм, что-то тут не то. Сейчас, минуточку. Ну как? Видите? Ну ничего себе! Кто-то спрятал тут свой чупа-чупс. Скорее потерял. Кто будет прятать чупа-чупс в песочнице? Зачем это нужно? Клубничный. Ты прав, синий трактор. Это чупа-чупс со вкусом клубники. А, молодец! Ты можешь работать с собакой в полиции, искать нарушителей порядка и разные запрещенные грузы в чемоданах. Но, во-первых, в полиции уже есть собаки. А во-вторых, кто же тогда будет работать трактором в поле? Правильно, трактор. Каждый должен заниматься своим делом. А сейчас наше дело угадывать предметы по их запаху. Бензин! Краска! Предлагаю больше не продолжать. Еще бы чуть-чуть, и произошло бы дорожно-транспортное происшествие. Почему бензин? Понятно. Но почему краска? Все очень просто. Я вчера поцарапала кабину, когда выезжала из гаража, и мне ее покрасили. А я, значит, пахну бензином? Еще как! Я же об этом тебе уже говорила. А я? А ты пахнешь дизельным топливом. Это потому, что у синего трактора дизельный двигатель, как и у всех тракторов. Трактора не ездят на бензине. Нужно будет спросить у родителей, какой у меня мотор, бензиновый или дизельный? Поливалка, а ты можешь нас помыть? Что-то мне уже не хочется пахнуть бензином. И меня тоже нужно вымыть. Как будто вы не знаете, что мыть машины нужно на мойке, а не на детской площадке. Да, тут ты права. Поехали, грузовик, на автомойку. А как же игра в запахи? Я говорил вам, но вы не слышали. Ездить с закрытыми глазами – это нарушение техники безопасности. Это очень опасно. Можно врезаться куда-нибудь, и будет дорожно-транспортное происшествие. Ничего не поняла, но звучит убедительно. Да и мне уже пора ехать поливать цветы. Пока, ребята! Интересно, на мойке есть шампунь с запахом цветов? Ты же мальчик-грузовик. Зачем тебе пахнуть цветами? Эх, тоже верно. Попрошу помыть меня шампунем с запахом бензина. Игра с тенью. Привет! Привет, друзья! Салют! А давайте вы будете от меня убегать, а я буду вас догонять и поливать водой! Еще чего? Это несправедливая игра. Только ты можешь нас поливать, так нечестно. Ничего нечестного здесь нет. Я думала, что в такую жару вам будет приятно охладиться водичкой. И будет весело. Не ссорьтесь по пустякам. Лучше посмотрите, какие от нас четкие и жирные тени. Ха, жирные? Никаких жирных следов, трактор. Но это так иногда говорят, когда солнце яркое и небо ясное. Тени получаются черными-причерными. Интересно, а почему вообще тени получаются? Ну это же так просто, поливалка. Тень получается от солнца. Не только от солнца грузовик. От лампочки тоже бывает тень. Стань к стене и загороди чем-нибудь свет от нее. И сразу увидишь тень. А от луны бывает тень? Конечно, бывает, но только если луна очень яркая. Ни разу не видел, потому что луна ночью, а ночью я сплю. Хӕрзӕхсӕв рау чызджытӕ мӕ лӕппутӕ мӕ хорз фынтӕ уӕ хай. Адджын фынтӕ-иу фенут, мӕ хӕлӕрттӕ. До ног фембӕлдмӕ! Мяу!